Chini Honorable MDC, tei mo block ni President, Omsundro Tripura, bono ang chobani chibai yapharo. Hamjakmani tei chibai yapharo chini Sir Ramesh Tripura, dirgho dinni jatiyota badini andolon khlainai khoroksa chini sengkra. Omo chini borom gwnang khub sommaniyo, Omol da ekhane ache, omo sommaniyo ache. Oro YTF, TWF, TF ni, TSF ni kwbangma chini borom gwnang neta netri rok, jela sompadok Jagadish Debbarma এবং আরো অনেকেই এখানে উপস্থিত আছেন। Chini party ni joto warriors rok, sengkrak rok, sengkrak song, norok ang khatang yapari. Chini mo convention ni olo koyekta kok sini. Ano hotat khlai miya bukso sao je chwng kaisa convention khlaio. O convention o nwng ma tong. Sakamo thaka, khawa, guma, kuno timing. এখানে আইলাম, দুই দুইবার বাইরে গেলাম, কখনো union home minister Amit শাহজি থেকে ফোন আসছে, কখনো মুখ্যমন্ত্রীর সাথে কথা বলতে হচ্ছে। Maharaj bo call khaikha in between. মন্ত্রী রতনলাল নাথ মহোদয় ফোন করেছে। তো আমার বিভিন্ন বিষয়ে তাও তো আমাদের কথা হচ্ছে, অনেক কিছু আমাদের সেটিং করা, দপ্তর বন্টন, বিভিন্ন ইস্যু। Tei ma tongo. Miya horo horai jao thangkha. হঠাৎ দেখলাম মোবাইলের খুব বড় সাউন্ড দিয়ে আমি mobile ট্রাং, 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 কি ব্যাপার? ব্যাপারটা কিচ্ছু না, আমাদের ধন্যবাদ জানাই। তো এখন বকতেও পারি না কেউ এত সকালবেলায়। Hamjagwi se bole ano phone khlaio. Arani mukti pai thangkano ang bono kuno hinmaya. Mono rajnitini borok rokni kosto ma khlaio, chwng borokni kok ma khnanai, borokni kok ma sanai. একদিকে খুব আনন্দ, একদিকে খুব কঠিন। সে যাই হোক, chini দীর্ঘদিন একটা choba, 67 সাল থেকে ত্রিপুরায় choba চলে। আন্দোলন মানেই, জাতীয়তাবাদী আন্দোলন মানেই 2 বছরের আন্দোলন। 1967, আমারও জন্মের আগে। Kwchak kuphur chwng nungya bini tola tongo. আমি জানি এখানে অনেকেই, কয়েকজন তো আছেন, Kokborok ঠিক ঠিকভাবে বুঝতে পারেন না, অনেকেই আছে। তবে আকার ইঙ্গিতে আপনারাও বুঝেন, kwchak kuphur chwng nungya bini tola, অর্থাৎ সাদা টুপিও লাগাইতাম না, লাল টুপিও লাগাইতাম না, কেউ নিচে থাকতাম না। এই তো কথা। তো সাদা টুপি কার টুপি? কংগ্রেসের টুপি। লাল টুপি কার টুপি? সিপিএম এর টুপি। আমরা সিপিএম এর টুপিও লাগাইতাম না, আবার কংগ্রেসের টুপিও লাগাইতাম না। আমরা যারা মুয়া খাই, চাকরি খাই, আমরা এক হইব। Abono muya chanai, chakri chanai, chwng joto thansa mano. 67 ni simi andolon khlaiwi 84 salo phai parliament o bill pass wngkha je Autonomous District Council president. Tini oro holo tongnai rokno ang muitu khlai rwna muchungo. A jora chini kebo buma bupha kwrwi. Chini buma bupha sabo Samacharan Tripura. Chini bupha sabo Grah Kumar Reang. Chini bupha sabo Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, Harinath Debbarma. Mo leader rok kwchak kuphur chwng wngya, bwrwi tola tongya. Mo slogan twiwi Delhi porjonto kape rwui Autonomous District Council chwng tubui phaikha. Mo andolon ni laibuma eti itihas. Tar poroborti somoy Bijoy Rangkhol netritwadhin Sir D K Rangkhol tinibo kwthang tongo. Bini leadership o Ananta Debbarma, Kartik Koloi, Mujib Marak songni netritwe sosostro songram wngkha Tripura. TNV, Tripura National Volunteers. Chukti khlaikha, chini buma bupha kebo kwrwi aphuru. Chini bupha sabo B K Rangkhol, chini bupha sabo Ananta Debbarma. Chaya chukya, da senti andolon khai, 17ta ST reserve seat theke 20ta reserve seat chwng mankha, sudhu borokni chuktini karone. Tarpore bishal ekta somoy Tripura rajyoni Tiprasarok biyang thangnai, Manik Sarkar mukhyamantri, Jitendra Chaudhary montri, Aghore Debbarma montri, tarpore bo Communist Party ni amalo Tiprasarok jaga sekjago, mayung ma pusinai Tiprasa uchched koro, Gonda Twisa, Dhalai jela o prochur uchched chini borok, sorkari kaj, phaio lutpat, Tiprasarokni nok kwrwi nok bai thango, nok rijakya. Tabukbo chini Rajdhar, Malidhar hai jaga rogo tamo tong, tamo facilities tong sade, kichu kwrwi. Sorkar jotono sio. Manik Sarkar sio, Manik Sarkarni somosto montri sabha borok sio. Kintu aro borok rok malaria ni thwio, antri wngwi thwio, bosor brum brum thwio, chini borok godi hamya. Aboni pore tak phai sokphaikha chini Maharaj Pradyot Bikram Manikya His Highness. Bo phai oro slogan tisakha tamo, chwng thansa mangnai, thansani bisingtwi chwng chini dabi mannai, amader thansa thakte hobe. Ki Chakma, ki Reang, Tripura, Debbarma, Noatia, Tripurani somosto tribal Tiprasarok chwng thansa wngwi Tiprasa kotharok thwkdi. অনেক চাকমারা ভাবতে পারেন, আমরা তিপ্রাসা না, আমরা চাকমা। উচ্ছা চাকমাগিরি করেন, আমার কোনো আপত্তি নেই। তিপ্রাসা কথার অর্থ হচ্ছে son of the soil, এই মাটির পুত্র, এই ত্রিপুরা রাজ্যের সন্তান। আমরা মনে করি চাকমাও son of the soil, সুতরাং চাকমাও তিপ্রাসা। এটা এমনভাবে বুঝাইছি, তিপ্রাসা মানে দেববর্মা, রিয়াং, জমাতিয়া, borokno son of the soil, চাকমারা son of the soil না। আমি অমলদার সামনে কইতেছি, উনি আমার চেয়ে বেশি son of the soil, কারণ আমার আগে জন্মগ্রহণ করেছেন। তিপ্রাসা মানে এটা দেববর্মা না, এটা রিয়াং না, এই ত্রিপুরা রাজ্যের ভূমিপুত্র, বড় তিপ্রাসা। Tiprasarok thansa mangnai Maharaj phaikha. Ebong Maharaj ni CAB ni andolon no bukhnai. A andolono hajar hajar borok khumung kaperwi jokhon chwng michil khaio je CAB oro choliglak Tripura o, chwng Tiprasarok nangwi thwinai. Bubagra aphuru Delhi ma nukha. Ang Animesh Debbarma bo thangjak aphuru. দেশটির স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহ, আমি সম্মান দিয়ে অমিত শাহজিকে বলছি, Assam House o Delhi o hor 11ta o chwng meeting khaikha, 2 ghonta meeting choli khaikha. Chwng saka Tiprasarokni saka di bulldozer tlangwi chwngno bwthar paiya sak jora twi Tripura rajyo chwng Tiprasa jaga CAB wngna rwna. Abo ang sao tini oro camera bwskang bwsai sao Maharaj ebong Tiprasani andolon bai Autonomous District Council elakao CAB ain lagu wngya hwnwi kendriyo sorkar ghosona ma rwkha hai khe. Ar jodi arino chwng siring siring tongkhe, tini ADC elakao Bangladesh ni buini borok phai oro nok tangphai bo chwng mungsai manglak oro. Maharaj ni prothom andolon success wngkha CAB movement o. Tabuk Bharatborsho CAB chalu phano ADC elakao Tiprasarokni elakao CAB ni bisingtwi phatarni borokrok oro nok tangwi manya, abola ain se wngnai tabuk ain wngwi thangkha. Abo chini bagwi success. Tarpore chwng saka, Tipra Motha Party gothon wngkha. Tipra Motha Party gothon khai chwng tam saka, Greater Tipraland nangnai, ADC elakano twi je Tipraland ni dabi, ei dabi diye hobe na, আমরা এডিসির বাইরেও আমাদের অনেক তিপ্রাসা এলাকা আছে, সেই তিপ্রাসা এলাকাকে অন্তর্ভুক্ত করে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড রাজ্য গঠন করতে হবে। Abono Tipra Mothani mul dabi. Ebong a dabite thangnai 3 bochor lagatar chini chobani bisingtwi tini kendriyo sorkar Delhi o tlangwi oitihasik chukti thangnai 2 tarikh o oro Delhi o thangwi soi ma khlaikha, norok joto nukha. Ebong a oitihasik chukti o tamo saka, a oitihasik chukti o saka যে তিপ্রাসারক political rights তাদের পেতে হবে, nijini jagao, nijini rajyo o Tiprasarok 60ta asono matro 20ta ason boni সঠিকভাবে নিজের রাজ্যে তাদের রাজনৈতিক প্রতিনিধিত্ব হচ্ছে না। हमने ये बात बताया दिल्ली को, केंद्रीय सरकार को ये बात हम बताए, महाराज जी थे, महाराज जी ने भी बताया, Tiprasarokni hamari wngna hwnkhe proportionately chini rajnoitik protinidhitto manle ebong abono maniwino chini oitihasik je draft je chukti wngmao political rights ni kok aro swijak tongo. A political rights ni bisingtwi chukki chuk Tiprasarok thang thangnani a kok swijagwi tongnai. Onek borok tini proshno khaio, tamo mankha o ek patani chukti o? ওই এক পাতার চুক্তিতে ত্রিপুরা রাজ্যের তিপ্রাসাদের হাজার বছর বাঁচার জন্য জনম কুণ্ডলী তাবিজের মতো এখানে বিরাটভাবে স্বর্ণাক্ষরে লিখিত হয়ে গেছে। Tiprasa tam saka land rights. আপনারা পড়ুন, যাদের কাছে এটা নেই, এটা সার্কুলেট হোক, এটা আমাদের দরকার। Chwng abo porna nangnai. Ingraji joto borok bujiya, kintu Ingraji bujinai bo tong chini borok. Abono chwng ma sanai chini takhuk tei bukhuk chwngno jara tini meeting o phainai rok, norok nischoi chini a agreement je draft chwng sign khlaikha, a chukti o kintu chini hani odhikar ni kok aro swijak tongo. Tabuk Tripura rajyo Tiprasarokno mwthangnani bagwi kaisa oro working group, working committee gothon wngnai. Ang Animesh Debbarma saichung sama bai wnglak, Tripura rajyoni somosto borok chini Tiprasarok twiwi, hoda okrarokno twi, somajni dolopoti, somajni jara okrarokno twiwi, bibhinno songothon bisingtwi kok sawi kaisa chwng kendriyo sorkarno swi yapharnai je chini jomir odhikar, bhumir odhikar chwng ei porjayo nango. Aboni pore bo ta proshno khai borok, aro tamo tong, Aro tamo kwrwi tong? Ang nukthani ang khe o proshno khaina muchungo. Chini a chukti o kwrwi tamo tong? Everything is there. A chukti khainani joto kokno takhuk tei bukhuk chwng oro swijak. Ang norokno sanani muchungo je phainai din Tiprasani bagwi police de tongno kwrwi a kok sajak tongo. Police ni bagwi bo chwng aro swi mannai. Je committee tabuk phainai, a committee borok sothik bhabe swiwi borok somosto chini naimwthang chini boundary guard rinani bagwi a kok rok bo chwng aro tisai mannai. ADC o rang rijakya chini borok mai machaya twi manwngya kok abo oro swijak tongo. Executive power, financial power rijaknai. Direct funding Tripura rajyo phainani bagwi working group o chwngbo tongnai, Tipra Mothani representative rok tongnai. Chwng sanai, direct funding Tripura o obo sokpai sanai. Kobono tongo, jara proshno swngnai rwna wngma se. Borok sotam tongba. Chukti o clerk khainai rok, kerani khainai rok, borok kam tamo pata ki pata type ma khaio. A officer rok kam tamo borok kaisa signature rwino somosto borok ni manthai sokthai rok manri rwino. Omo haino chini je draft, chini je agreement ni copy chwng sign khaimani at the highest level, Bharatborsho kuno somoy ang ageo khwnakha, nuknai, deshni swarashtra montri chwngno jotono bwskang narwgwi IB ni director, swarashtra doptor ni sochib, Tripura ni mukhyamantri, Tripura rajyo ni khoroknwi Tipra montri, Shukla Charan Noatia bai Bikash Debbarma no bwskang asugwi, Chief Secretary no bwskang asugwi, chwng hai leader rokno asugwi, Bharat ni swarashtra montri Amit Shah ji bo adino sombodhon khaikha desh no je Tripura no twiwi Bharat sorkar agi bhul khaikha, kintu a bhul no sudroknani bagwi Tiprasa rokni nang siya to nang nang moro. Generator, generator, operator khai di. Generator line khai di sadi. Operator koi? Ini waisa bokong chamo ulo bejal pura. Waisa usu puri. Maijai bokong puri phai kai. Ini bai kok sawi kaisa maijai ka moja nungwi. Jai hok. Ang omono sawa phu je chini chukti. Chukti o to ano bo sign khlai bai. Chwng khoroktham chukti o sign khlai kha. Maharaja prothom chini swakhor khainai. Tarpore tongo Sir B K Hrangkhawl, aboni pore Anirban Debbarma tongo. Borok kaisa sign khe ang Maharaj no belai belai hambai yapharo. Karon oro Sir North East Tripura sohor chini Omol Dai borok dirghodin borok jatiyotabadi andolon khaijak. Borok tulanai to ang kom no khlai khai. Tarpore bo mo oitihasik chukti o ang hai khoroksa borokno Maharaj mone khaikha je Anirban Debbarma bono chukti o sign khainai. Ang belai belai Maharaj no hambai yapharo. Oro agreement to, ang just agreement ni je line aro ang porinai, norok khwnanai, kwbang norok bujiya phano. Oro sikha tamo je Government of India, Government of Tripura and Tipra Motha Party agreed to amicably resolve all issues of the indigenous people of Tripura relating to history, Chini itihas, chini je jaga kwmamani, nok kwmamani, kwbangma bishoy rok thumjaknai. Land rights, chini jaga chwng nijera paina phalna, patta rinani, batani, somosto odhikar chini yapha sokphainani. Political rights, ang khachi bo sakha, economic development, chini identity, chini culture, chini bhasha, everything ni bagwi kendriyo sorkar ebong rajyo sorkar bono somadhan khainani bagwi chwng bai gosiwi chukti khlainani. Ukuno ekta dabi যে ছাপান্ন এলাকায়, ছয় লেংটা এলাকায় একটা সিডিপি অফিস খুলতে হবে আমপিনে। Omo bishal jaga, oro chathai, nwngthai, jaga, jomi, somosto kichu o ek line no joto si painai. Aboni bagwi tabuk kaisa working group wngnai. Onek borok no YouTube o paisima khwnao. O working group o sabo sabo tongnai. Ang sakha, working group o kebo kwrwi phano, je swngnai bini nana tei dabura tongnai khoroknwi. Tei khe tongnai. Omo thwng tongmani diba? Omo kuno cherai bwsani chele khela na. Oro jothesto guruttopurno borok tongnai chini bisingo, Bharat Sorkar bisingo, ebong jedino oro chukti swakkor wngkha, o chukti o sabo sabo tong, o chukti bising sikai, kebo kharnani kuno kok kwrwi. Oro swijak kani, the above agreement is signed on 2nd March 2024 at Delhi in the presence of Shri Amit Shah, Honorable Union Home Minister and Minister of Cooperation, Professor Doctor Manik Saha, Honorable Chief Minister Tripura, Shri Bikash Debbarma, Honorable Minister, and Shri Shukla Charan Noatia, Honorable Minister, Government of Tripura. Bongni upostitite omo sign khainai. Tini Doctor Manik Saha, chini Mukhyamantri, proti ihini ini mano ba dosanai. Bini upostitite omo sign khaijak. Dui jon Tiprasa montri omo uposthit, ihini himano ko. Borok jotono draft rijak, jotono porikha, jotono gosilai khai. Tabuk Tiprasarokni samung kichu ya. Chwng thansa ma tongnai Tipra Motha o, ar Bubagrano logi ma rwnai, tarpore chini working group chwng manwi simi. Chini thinango thangwi thangnai lama chwng manwi. Tabuk tei bukhuk chokang sana bujugo. Onek borok kha thwijak na. Buini uskani rijago. Tabuk ba Tipra Motha BJP bai se thangna kha, BJP ma khanai. BJP party ni naharmung juda, chini party ni naharmung juda. Tipra Motha party ni naharmung Tiprasa soho chini gana gini tongnai. Jaro uklogo usujak borok rok, Mugri rok, Thuruk rok, পশ্চাৎপদ যারা উপেক্ষিত সমাজে, তিপ্রাসা সহ তাদের উন্নয়নে আমরা কাজ করবো এবং আমাদের দাবিকে নিয়ে আমরা এগিয়ে যাব। Abo se chini naharmung. Bharatiya Janata Party, agi Maharaj sakha, कोई भी पार्टी, कोई भी सरकार अगर लिख करके देता है, a sorkar a party bai chwng tongnai. BJP ni sorkar लिख करके दिया, aboni bagwi chwng tini sorkaro thangbai. Chwng sorkaro thangmani tam bagwi thang? Chini borokni manthai sekjagwi tongmani sorkar bising tongwi chwng sai mannai. Nini BAC chairman ni gondogol wnglai tongmani. Abo se BAC chairman ni issue no sanai je boro boro BAC chairman Tiprasarokni birudde sabo sabo tangwi tong. Chwng abo sorkar no sai manse. Chwngbo sorkar ni sori cabinet meeting nai. Ar jodi cabinet meeting o Tipra Motha ebong Tiprasarok kok nangya hwnkhe, Amtwi sorkar chwng tongla. IPFT hai chwng aro tongla. Chwng kok sanani bagwi, dophani kokno tisanani bagwi, ani chamonu, ani natin monu, putin monu borok, mase maniya borok bagwi sorkar samung ma tangnai, a kokno tisanani bagwi chwng khoroknwi montri tini BJP ni montri sabha chwng jogdan. Chwng khwnao Tipra Motha করলে ঘর পায় না, Tipra Motha করলে কোনো সুযোগ পায় না। Tini chwng sorkaro thangjak, BJP করলে যেমন সুযোগ পায়, Tipra Motha করলেও সেই সুযোগ পাইবে। Aboni bagwi chwng thangwi onyo party ni borok rok tam manno manya abo ang siya. Tobe alliance government jut khai je sorkar chalok khali, jotono Tipra Motha ni kok nangnai a kok bai. Abar jotono BJP ni kok nangnai abo bai. আপনারও আমার কিছু শুনতে হবে, আপনিও আমার কিছু শুনবেন। Ang mudi ma ang bai. Ar jodi tinino Tipra Motha bo sorkar ni sorik khle, oro soilai tao kebo jodi ri chumya, ramda tin tini pagogwi tong amrao sorkar de hachi, gana tini di, abo tei khai. Deso ain kanun tongo, ain ni bising ma cholinai, police police jaga tongnai, BDO BDO jaga tongnai, tobe sorkar ni ongsidar hisabe Tiprasa ni manthai no, Tiprasa ni yaphao rinani bagwi samung tangnani bagwi se chwng montri sabha o. Tini onek borok proshno khai, montri sabha o agi IPFT bo thangkha, kwmai thangkha. Are IPFT party bai Tipra Motha party ekya. Tipra Motha party sorkaro hapma porebo chwng tini sai tongo, Greater Tipraland abo chini asol dabi. Jotodin porjonto Greater Tipraland manglak, aswk din porjonto chini choba choli tongnai, chwng a choba no mwthakya. Abo se chini. Ang IPFT ni hamya sana thangya, karon bui IPFT no twi twi chwngno simi kok sabai. Je IPFT hai de norok wng thano. Chwng aswk jora twi sai mano. Chwng IPFT hai bo wngla, CPM ni Ganamukti Porishod bo hai wngla, Maharajani netritwe Tipra Motha, Tiprasani bagwi bwchanai a spirit no chini tongnai. Kwbang kok to dam saran kok ye, chini kwbangma samung tongkhu. Doptor bondo ni issue tongkho, bibhinno stage o committee gothon ni bepar tongkho. আমি আশা রাখি ত্রিপুরার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা একজন শিক্ষিত ব্যক্তি, উনি ভালোই বুঝেন ত্রিপুরা রাজ্য ও মানুষের কি সমস্যা, উনি ভালোই জানেন। তিপ্রাসা ওয়ানসার সমস্ত অংশের মানুষকে নিয়ে কাজ করতে চান উনি। উনি খুব হৃদয়বান ব্যক্তি। আমি আশা রাখবো ওনার নেতৃত্বে তিপ্রাসার যা যা মানতাই সরকারিভাবে, সরকারের বাইরে তো উনিও কিছু করতে পারবেন না, সরকারিভাবে যা প্রাপ্য এই রাজ্যের মাটিতে যা যা আইন কানুন আছে সেই আইনের মাধ্যমে, আইনের ভেতরে উনি কাজ করবেন। তিনি খুব ভাবে kok salai gabo, উনি কাজ করতে চান, ত্রিপুরার প্রগতি চান, ত্রিপুরাকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার স্বপ্ন ওনার মধ্যে আছে এবং সহযোগিতার মাধ্যমে chwng BJP to Tipra Motha to সমঝোতাও, আপনারটাও আমরা দেখব, আমরাটাও আপনারা দেখবেন। Ang monobhab twi chwng samung ma tangnai. Ar samung tangna thangtani ang tabukbo sao. Jodi chwngno sob somoi bonchito ar upekkito tonikhai, Tipra Mothani ang siniya, both the ministers, we will not remain in the government. Chwng teibo kwrak movement khainai, tini khoroknwi montri, agami din sat at jon montri khainai moto poristiti chwng ma khainai. Chini matro shunyo montri tongmani, tini duita montri paikha. Agami din jodi Tiprasarok thansa tongkhai, Tripura laibumao sat at jon bo Tiprasa montri mano. amtwi chwng ma tubunai. O se chini bwkha raklaimani kok nani. আমি আর বিশেষ কিছু বলবো না। Jotono belai hambai. Sabugo teibo program wngthung, Soirangtao program wngthung, Manikpuro program wngthung, Koromchora program wngthung, Hokutisao program wngthung, sara Tiprasa elaka chini son of the soil rok tongmani jagao chwng thansa khe teibo mo agreement tamo, o agreement no kaham khe borokno ma bujoknai. O agreement chwng thangnani oro tam tam odhikar tong, ang kaisa repeat khaio. Rajnoitik odhikar, orthonoitik odhikar, jomir odhikar, bhashar odhikar, ar chini je identity, chini Tiprasa, a identity bo Bharat Sorkar manyota rinani bagwi tini prostuti chini chukti wngkha. Mo bono norok dorjai dorjai, door to door program khlai norok ma sani. কেউ বঞ্চিত থাকবে না, কেউ উপেক্ষিত থাকবে না। সমস্ত Tiprasa chini 19ta tribe chwng agwi thangnai. Tabuk tei bukhuk song, jotono belai belai hambai yapharwi ang ani kok oro mwthaksinai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.